Leia Davies dwi, a dwi'n Registered Manager yn Elm yn Highfield Park. Dwi'n gweithio Mental Health Care UK. Ar Highfield Park mae yna 12 o dau, a dwi yn gweithio yn Elm. So mae Elm yn hefo 8 o llofftydd, a dyn ni'n supportio bobl hefo autism, learning difficulties a complex needs. Ers Covid, dwi'n meddwl bod pawb wedi sylweddoli bod support workers ac carers yn essential workers. Os fes nhw, dim am nhw, fes nhw wedi gallu cael ymlaen. Dwi'n meddwl bod cofrestru'n andros o bwysig. I'r residents, mae'n cadw nhw'n saff. Mae'n gwneud siŵr bod y staff sy'n mond yn competent yn cael gweithio yma. A dwi'n meddwl bod hynny jyst yn vital. So mae'r staff eu hunain, maen nhw wedi gweithio dros y 2 flynedd diwetha dros Covid. Maen nhw wedi gweithio mor galed. Dwi'n meddwl bod nhw'n heiddi y profession yna, y new job title. Achos dyna beth nhw, maen nhw'n professionals yn i'w gwaith. Nes i gofrestru yn mis Mai flwyddyn yma, ar ei manager fi, supportio fi, dangos y website lle o'n i angen mynd. So eisiau ar social care website andros a hawdd, cymryd ta hanner awr, really straightforward, oedd y website yn deud beth ti'n gorfod wneud. I'r support workers, pan fydd nhw'n registro, fyddai deputy fi yn helpu nhw i wneud o, newn eistedd lawr hefo nhw, jyst i wneud o mor hawdd ar yn gallu. Da ni yma i cadw yr residents yn saff, a dyna dwi'n meddwl be wneith y registration wneud.